Рӕсугъддӕр, фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг бӕрнон куыстытӕй иу. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц граждайнаг авиацийы бон. Бирӕтӕн ацы къабазы кусын вӕййы сӕ бӕллиц. Ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын куысты сусӕгдзинӕдты тыххӕй тӕхджытӕ ӕмӕ граждайнаг авиацийы ӕндӕр кусджытӕ раргом кодтой ме мкусджытӕн дӕр. Рӕствӕндаг ут, зӕгъгӕ, афӕндараст кӕны йӕ алы бӕлццон дӕр Уарзиаты Каринӕ. Алы хатт йӕ арфӕ фӕзӕгъы цӕстуарзонӕй, ацы хъуыды сси йӕ царды стырдӕр нысан, ӕмӕ йӕхӕдӕг мидбылхудгӕйӕ бафтауы йӕ уарзон куысты нысан. Хӕдтӕхӕгыл ласыны агент сси ӕртӕ азы размӕ ӕнӕнхъӕлӕджы, фӕлӕ йӕ ныр хорз ӕмбары, йӕ царды фӕндагӕн уый кӕй сбӕлвырд кодта. Это завораживает. Это воздушные ворота, которые открывают весь мир. И ну, это очень интересно. Меня это затянуло, и мне кажется, это мое. Я люблю вообще работать с людьми. У каждого своя энергетика, у каждого свой посыл, у каждого свое настроение. И вот этот момент, когда улавливаешь, находишь контакт, и уже очень легко бывает контактировать с пассажиром и отправлять его, желая счастливого пути. Пассажирты балц райдайы регистрацион тӕрхӕджы раз, фӕлӕ йемӕ баст у, цард ӕнӕрлӕугӕйӕ цӕджджинагау кӕм фыцы, ахӕм дуне. Дӕсгай техникон кусӕджы, алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи хӕстӕ. Уыдонӕй иу бӕлццӕтты ӕдасдзинад. Уӕдӕ Дауыраты Асланы куысты фӕтк бӕлвырд у. Иу уӕгъд минут дӕр ын нӕй. Хӕдтӕхӕг куыддӕр Ирыстоны зӕххыл сӕмбӕлы, афтӕ йӕм лӕмбынӕг ӕркӕсы. Начиная с визуального сорта, то есть КОК, то есть чтобы система РЛС радиолокационной станции, связывающая самолет, не было повреждено. Также датчики ПВД постоянного давления и датчики скорости фактической. Дарддӕр Аслан бӕрӕг кӕны шассийы системӕ, лӕмбынӕг ӕркӕсы фюзеляжмӕ, специалист ӕрзилы хӕдтӕхӕджы алывӕрсты. Алы хъуыддагмӕ дӕр хъӕуы бӕстон ӕркӕсын. Хуымӕтӕг хъуыддаг дӕр ам вазыгджын у, цыфӕнды гыццыл аиппӕн дӕр йӕ бон у тӕхыны фӕткыл сахадын. Бӕрнон цӕстӕнгасӕй кӕсын хъӕуы ацы куыстмӕ, уый Аслан хорз ӕмбары. Ӕгӕрон бӕрнондзинад ын йӕ куыст фылдӕр бауарзын кодта, йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕхи бирӕ дӕсныйӕдты фӕлвӕрдта, фӕлӕ йӕ хӕдтӕхджытӕ сӕхимӕ ӕлвӕстой, уӕвгӕ арвмӕ уарзондзинад кӕй зӕрдӕ райгуыры, уыдон ӕндӕр вӕййынц. Не знаю, после школы как бы все поступали на юрфак, экономический, торговый. И вот я поступил в Международный государственный технический университет гражданской авиации, отучился 6 лет в городе Ростове. И вот на самом деле ждал работы здесь. Очень много проработал в торговых компаниях, но ждал все равно в аэропорт, чтобы попасть. Это как бы мечта моя. Я хочу дальше в этом направлении развиваться. Уӕдӕ ӕрыгон специалисты сабидуджы бӕллиц цардмӕ рауадзыныл архайы Юрий Самалаидзе дӕр. Уый цӕттӕ кӕны дӕсны кадртӕ, командӕйыл апарахат кӕны алыхуызон хӕстӕ, ӕгуыст ничи вӕййы. Йӕ фӕллойадон фӕндаг 40 азы размӕ райдыдта, уӕд уыд техникон кусӕг. У меня отец был командиром Ту-134 в Грозном. Ну и он меня устроил, потому что в армию еще не брали, не подошел срок. И устроил как раз вот в ту самую службу, которой я сейчас руковожу. Тогда она, правда, называлась по-другому, авиационно-технической базой. И я был мотористом группы подготовки производства. И прошел я в этой службе все ступени. Хистӕр специалисттӕ иугӕндзон сты ӕрыгӕтты фарсмӕ, уымӕн ӕмӕ ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ иууылдӕр зонынц. Кусджыты фылдӕрӕн сӕ фӕлтӕрддзинад у, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, Сергей Долбин инженерӕй кусы 30 азӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ къухы бафтыд Африкӕйы бӕстӕтӕм абалц кӕнын. Куы цӕрджытӕн гуманитарон ӕххуыс кодтой, куы хӕхбӕсты электрон тыхы станцӕтӕ арӕзтой, куы та-иу африкӕйаг знӕмты ӕхсӕн хӕсты ӕвдисӕн уыдысты. Уӕдӕ авд азы дӕргъы та Сергей Долбин хуыссын кодта зынгсирвӕзтытӕ Турчы, федта канд Кавказы хӕхтӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейы хӕхтӕ дӕр. Непал – это самые высокие горы мира. Эверест, Джомолунгма, как ее только не называют. Вот работали в районе вот этих крупных гор, возили альпинистов, возили продовольствие местному населению. Сложная погодная обстановка. Если какие-то поломки или еще где-то в горах, это все устранять. Были варианты, он у нас, Славик Туаевский, так он восстанавливал вертолет на высоте 5200 метров. Идут альпинисты, еле тащат свои рюкзаки, и сидит наш Славик, крутит вертолет гайки. Сергеймӕ ахӕм цымыдисаг хабӕрттӕ бирӕ ис, фӕлӕ сӕ радзурынмӕ фылдӕр хатт нӕ фӕразы кӕны, уымӕн ӕмӕ уыцы мысинӕгтимӕ иумӕ йӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц ӕндӕртӕ. Зындӕр вӕййы мысын ахӕм цаутӕ, кӕцытӕ ӕрцыдысты арвы кӕрон нӕ, фӕлӕ фыдыуӕзӕгыл. При полетах над Цхинвале у нас был обстрел вертолета. Пострадал врач, который летел вместе с нами. Ему прострелили ногу. Снизу через днище, через сиденье прострелили ногу этому врачу. Один сотрудник у нас погиб, Жорик Есинов, погиб в школе в Беслане при захвате. Он тоже очень много работал с нами. Работал в Непале и в Африке работал. Аэропорты нӕ фӕндагмӕ цӕст ӕрдарын ӕнцон у, уый бӕлццӕтты фӕрцы. Регистрацийы тӕрхӕджы раз чызг, хӕдтӕхӕджы уавӕрмӕ йе стӕхӕны размӕ цы инженер ӕркӕсы, уый. Пассажирты ӕнцонвадатмӕ хъус чи дары, уыцы бортпроводник. Уӕвгӕ бирӕ сты, сӕдӕгӕйттӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис бӕллиц, басгарын ӕрвон тыгъдад. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.